háñite háñite foror góror kúne. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Cánti to no faiba bidec hono ekkane. Solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 16 tarík, 5 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú endilla zoruriya hotá hoiyúm, ze hotágun añárgin fúniba héndilla mutabek Bangladecór muhájer kemor mazé asé dé murubbi ókkol bái boinain, Bangladecór hókumotoré aros goríbolla onoráre kessú information diyúm. Ar Arkanor bútore añára Rohingyaré Mog bagi ókkolé zulúm gorédde, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar zenne añára Rohingyar dhahañt ókkol tonzim asé, etará héndilla Bangladecór mazé ehón zennúa Rohingyar raza asé, Rohingyar razaré héndilla mari félabolla uggúa plan goijjé hoódde, héndilla kessú hóbor uçí aiyér, iíno onorár muúntu fúnaiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór muhájer kemor mazé asé dé añár Rohingya murubbi ókkol, maa boin, baf báiyain beggúnoré kessú hotá aros goijjúm dé, onorá Bangladecór hókumote fúnibo dé endilla sistem loi hotágan zanaibólla. Yíantu dui ek dinor bútore kessú báiyain dé, kessú murubbi ókkolé añárar loi héndilla kontrek gorí gorí e hotágan bicí hoódde fúnidde. Bangladecór kemottún añárar Arkanoré azad goríbolla zaibolla toiyari lodde héndilla házar házar añárar juan báiyain ókkol, añárar murubbi ókkol toiyari lor. Tóile tará de asé rasta tuwar, sóiyi rasta, kibáfe añára zaiyóre Arkanor zobinor mazé añárar hókolla, añárar azadilla ham gorí faijjóm de híyan, tará rasta híyan tuwar. Tóile rasta yián dibolla foóila cúrur mazé Bangladecór goórmenottún añáráre ekkaná gorí fatol gorí diya foribó. Fatol hoité bodhar añárálla kúli diya foribó. Rohingya zatilla hás gorí bodharoré ekkaná gorí kúli diya foribó. Zodi ke añára Rohingya zati Bangladecór hókumotottún, pablikottún bóri giyé goi de óile, añáráre Arkanor zobinor mazé añárar hók zele félaiyé, tattún añára wabes loibolla añáráre rastagán kúli diya foribó. Yián de asé aññí hoóidde no, Bangladecór muhájer kemottún házar házar báiyain dé ekkáitta gorí gorí añárar áta sosiyal midhiyat aiyóre koume fúnibolla hoó badde. Tóile añára toó héndilla báiyain, házaro báiyain toiyar ói baade yó Arkanor zobinor mazé ham goittó zai no farir. Añára hámic kom hoóat así, kiyólla añár Rohingya zati iín kemor mazé boóut táikko, tuáñra Arkanor mazé ham goittó, larái goittó kiyólla nozor. Larái goittó zoiya óde hétunor mazé tará zaibolla cúzuk nofá. Eçé Bangladecór goórmene cúzuk nodi ki goittó, zendin de asé añára Rohingya zatir bútore uggúa dhahañt asé dé, etarár zoriya aró bicí. Muthé Arkanor mazé larái goittó zaibou hoi nam dóilla don, zaiyóre maincór góre góre góli góli óri, héndilla añára Rohingya maa boinaindóre don Allarer baijjar. Tóile añárattún e cúzukkán Bangladecór goórmenottú sair, tuáñra añáráre bicí modot goijjó, hás gorí dilottú cúkuriya Bangladecór goórmenor óite ar pablikor óite. Baade yó tuáñra etákka 9 bosór foijjonto añáráre modot gorí aiccó, añáráre ar kessú thaim tuáñra modot goró. Ze mododor zoriya añára Arkanor zobinoré añárar hókkoré añára wabes loi faijjúm. Etodin foijjonto onorá Bangladecór goórmene añáráre modot goijjó dé háibar, tákibar, bicí rahám goijjó, alhamdulillah, bicí cúkuriya Allar hañsé, baade tuáñrar hañsé cúkuriya. Tóile yala modot añáráttu lagedde, kibáfe añára Arkanor zobinoré adai gorí faijjúm, añárar hók ze tará lefélaiyé Mog bagi, terrorist Mog bagiye, taráttu añára ki goillé añára decóre adai gorí faijjúm de yián añáráttu saá foredde. Eén óile añáráre modot ya tuáñra híyan nán goró. Tuáñrattu noó añáráre háñtiyare modot gorá noforibó, noó añáráre manúice modot gorá noforibó, noó tuáñrattu añáráre thenninó diya noforibó. Muthé tuáñra añáráre oddúa cúzuk do, Añárar hókolla añára Arkanor hékule faraite honó bada no táke de héndilla. Ze dhahañt dol ókkol doriyar mazóttu héndilla, baade héndilla Bangladec címattu zenin añárar hoicca fuain ókkol Arkanor mazé larái zade héntu dóri fele, héndilla ekkán durgóthona añárar uore no góthibó de, héndilla ekkán modot zodi ke tuáñra gorí faródde óile, añárar dec añára incáalla adai gorí faijjúm. Toi tuáñra añáráre hé suzukkan gorí do. Hás gorí aññí fura Ruáingga zatir torfóttun Bangladecór hókumotoré e rikuwessan gorílam. Endilla báfe hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin zetará Bangladecór muhájer kempottún añár hóbororé sór, onorá hórtal gorí faro, parsonal sosiyal midiyar mazé lekí faro, ze honó surotoré Bangladecór hókumotottún e akkómor ekkán só. Añáráre Arkanor mazé zai fare de endilla cúzuk diya zouk keén gorí. Tará saátto añáráre Arkanot dura dibolla. Aziya añára 9 bosór óiye de, 1 bosór óiye de híyal óti, añáráre aijja foijjonto, 2017ttú aijja 2026 foijjonto añáráre Arkanor mazé wabesi goríbolla Bangladecór hókumot ókkole, pablik ókkole saár. Kintu tará uán no gorédde, ki goillé añára zaigói faijjum de yían. Ya tará yían buzók ba no buzók, añárar pablik ókkol dol óiyoré e hotágan Bangladecór gormentoré zano de, añárattú Arkanot zagói foribó, añára zai fari de héndilla cúzuk tuáñra añáráre do, añára mari loiyum añárar hók. Beci bosór bordac goijjí, aziya 9 bosór foijjonto añára duniyar uzu sai accílam, Bangladecór gormentor uzu sai accílam. Honó ki mazé añárar hókore añára loi no de, añárar hók añára loiyum héen hoi tuáñra duniyar muúntun e hotágan zano. Acá gorí de onorá Bangladecór muhájer kempor mazé asó de añár yut jenerecon hoicca fuain ókkol endilla añárar ektivis goródde bái boin, onorá Bangladecór hókumotoré e hotágan zanaiba. Tóile aiyí ehón kessú Arkanor bútoror hotá hoi. Arkanor mazé zenin añárar Ruáingga asé, iínoré de ocímana zulum gorér, zulumor honó címa nái. Mog bagi ókkolé. Zeén niki añárar Ruáingga zati iíne thiañ hamai faribó, Tháilen giyé fán, thiañ rakí no faribó. E Ruáingga zati ibá thiañ hamar mazé bicí barik. Kintu thiañ rakíto Mog bagiye no der. Yaiyo óde óde añárar Ruáingga se bára loi eri táke mane Arkanor mazé. Góror bára uddá diya forer. Ek góror mazé, héndilla Butidong townor hotá hoóiddiya, Butidong townor mazé ek górolla héndilla 20 horattú 50 hora meçi zaga diyóre ítara bacá bañdí táikke de, zaga iínottú uddá mace héndilla 45,000, 50,000. Héndilla héndilla thiañ ókkol usol gorér fottí mace. Hoçé faibó thiañ iín? Añárar kintu hándani doulotor Arkanor manúic. Añárattú to fottí ekzonottú bíça asé, zaga asé. Tar baade yó e Ruáingga zati ibáttun ehón bárathir dil gorí, bára loiyóre Arkanor zobinor mazé nizor gór barir mazé táka forer. Butidong townor mazé zenin añárar Ruáingga asé, iínoré ocímana zulum gorér Mog bagi ókkolé, hás gorí añárar Ruáingga bái boin, onorár muúntun barbar hóbor iín aní tulí don mani óilde onorá hóbor battiri rakón. Añárattún hóbor battiri hoité uán, añára Mog bagiré mara foribó añárattú. Añárar háñtiyar dóijje tonzim ókkol, añárattú taráre mara foribó. Añára taráre maijjí héen hoilé, toi baade añárar Ruáinggar zulum homibó de. Añárar fridom faitar ókkol, tuáñra nizam mari táikko héen hoilé, añárar pablikor zulum bicí aiyér. Yíanolla bóli onoráre aññí kúlasa hoói didde, mehérbani gorí onorá e Butidong townor ekká nozor rakíba. Zenin añárar pablik ókkol asé, héçe bec issá ehón zulum gorédde Ruáingga Mog bagi asé de iíne. Ruáingga zenin Mog bagit goillé etará gorédde. Zenin góror bíça ókkol borat gorí gorí diyé, iínor mazé gór bañdí gór bañdí táikke, bacá bañdí bañdí táikke Ruáingga ókkol. Mog bagiye thiañ bára thiañlla nuailé yó, héndilla Ruáingga Mog bagi asé de híine aiyóre thiañ ókkol lizagói. Thiañ nái de hían tará nobuzé. Mog bagiye thiañlla zailé hoóiyoré buzái óile fare héen hoódde. Mog bagiye héndilla gór bárat thiañlla zailé, añáttu e macór mazé thiañ nái, honó kessú gorí nofarí, fuaye thiañ node, bafe thiañ node, héndilla hoilé buzái óile fare Mog zailé. Ze Ruáingga Mog bagi asé de uá, tor fuaré ohón dóri lizaibói, toré ohón lizaibói, tor zórfa lizaibói, ohón dilé de thiañ héndilla hoó. Butidongor mazé. Thaim faiyé, cómo faiyé, gorí louk, Ruáingga zati ibá beci deri ór zulúm hái aiyér dé, eddúilla zulúm, yá ekkána bicí ói giyói dé kiyá? Ruáingga zati gorédde Allah. Luwá loi luwá baijjále bec duk fa hán hoiyé hoódde, báiye báiyore zulúm goillé ekká bec duk fa dé. Yehóno zettór mazé añárar báiyainde añáráre zulúm goré, Ruáingga zatittú hátiyar dóri añára tháñjjilam ekkále. Mog bagir mazé ze fuain góler, íin ekdin añárálla hazot aibóu, eén tháñjjilam noó. Tará dilor mazé Boddú dórmot farái giyói óibe. Añára tháñjjilam dé tará Islám dórmot tákiyóre Mog bagir mazé góli tará ham goillé yó, ekdin tará añárar zorurotor mazé tará gólibou héen tháñjjilam. Saáidde noó. Ekzon ekzonor dór nái. Mog bagir mazé 7000ttú 8000 Ruáinggar fuain ókkol hátiyar dóijje dé, eçé ekzonor dór eklas endilla nái dé, ekdin aññí Ruáingga zatilla ham goijjúm hoódde, yián tarár báfonar mazé nái. Tarár báfona ki? Ruáingga zati Bangladec giyói dé híin héçe táibou, bidec giyói dé híin bidec táibou, Arkanor bútore asé dé híinoré tará zulúm goríbou. Eddúr be tarár báfana. Aññí beci beci báiyain loi héndilla Mog bagir mazé góli dé báiyain loi kontrek gorí hotá hoiyé dé asé. Tarár báfana óilde Arkanoré tará ókcok goríbou, hókumot goríbou. Zeénne Ruáingga zati asé híinoré Ruáingga zulúm goríbou, Ruáingga Mog bagir góli dé tará zulúm goríbou, eddúr be tarár báfana. Eéne tará añárar hazot nuaibóu. Kintu ekdin Arkan añárar átot óibou, incáalla. Hédin Mog bagi ókkolé, Mog bagit góli Ruáinggar fuainde zulúm gorédde, iín ekzonoré yó añárar am pablike noforaibóu. Ó Arkanor bútore asó dé añár Ruáingga maa bóinain, zetará zulúm hoór, boddac goró. 9 bosór óiye dé né, Mog bagi zulúm gorédde 2024 baade lóti bicí zulúm gorédde yá. 2 bosór óiye dé eri. Aró 2 bosór soó, aró 3 bosór soó. Maincé ki ziyól no háçer né? Endilla bábe tuáñra dukké cukké homot kessú bosór tuáñra boddac goró. Incáalla, añára fottí ek maa bóinaindor bodola tarár matár ottún, tarár gordonattú loiyúm. Añárar maa bóinaindoré Ruáingga Mog bagi góliyoré zulúm goijjé dé, iínor fottí ekzonor hanottún, fottí ekzonor matáttun añára hísab íba loi zaiyum, incáalla. Añára bicí tazarat goríri, bicí báiyaindor, bicí maincór report ókkol rakír. Acá gorír onorá Arkanor Ruáinggare Mog bagi zulúm gorédde iínor babote yó kessú hotá fúni faijjó. Tóile yehón abar Bangladecór kemot zai. Bangladecór muhájir kemor mazé raza de bicí asé, lidar de bicí asé. Héçe uggúa hon noiya raza óiye diya, 2024or mazé Arkanottún Bangladecór ekkúle faré zennó raza óiye ya. Tuáñra fúla sora tola sora golat diyóre zennó razaré gúrabó ya. Ibár babote kessú hotá uçí aiccé. Tóile kiyólla age baáre onoráre hotá yián fúnai diya foré héen hoilé, laásottún añárar matár uore nuaiyé fán. Tuáñra yó fura koum yó fúno, hás gorí Ruáinggar raza tuáñra yó fúno. Tuáñrattú kiyólla fúna foré héen hoilé, úñciyar táki faro fán. Age tuáñráre hotágan fúnai felai baade, añár hotá aññí cúru goijjúm, aññí hoiyúm, baçí gorí bec hotá no, baçí gorí hotágan agottú tuáñra fúni felo. Tuáñra e kilip fán taratarittú taratari sótorko gorí do fura kemor mazé. Ar Suiyed asé Dil Muhámmodore ze honó thaim mazé kotol goríbo, kotol gorí baade tará Nobi Husonore adde ARSAre basai bolla buli ar Suiyed asé polosi loiye. Ehón ARSA hodin koumore dóngco goredde, ARSA hodin koumor cánti no saádde koum. Itará Nobi Husón adde ARSA loi miliyaré Arkanoré azad goríbo de yíanolla buli, ARSA añáráre dóngco goredde, dóngco, bisi hái no faribó de yíanolla buli, itará Mog bagi loiyaré uggúa óiyaré, itará de asé kemot ocánti goríbolla, itará Dil Muhámmodoré kotol goríbolla buli, itará de asé ekkán miting goijjé, mitingor mazé itará gufone, itará de asé, aññí ehón nam no hoiyúm, hon maincé íba hoiyé de yían ekkána gorí zanai dibolla hoiyé de. Buijjó né? ARSAr uggúa manúic, héçe uggúa eén añárar manúic asé de, ARSAr bútore íba, hítara ki no goré, no goré, hín beggún eçé zanai dibo diya. Buijjó né? Manúic íbaye hoiyé de hondilla, Mani RCPR or ar Dil Muhammadore kotol gorí ARSA r adde Nobi Husonore itara fáñti fáñti bazai dibo. Yar age zendilla mastor Mohibulare RSO ye mariyare hé hone hon tara midiyar mazé zanai de hondilla. Mani hítar femili maincóre hoó de ARSA ye maijje buli hoiye. Yá yó itara hondilla, RCPR or Dil Muhammador marar fáñti fáñti itara héçe táibo RSO ókkol. Duri niyoli mani midiyar tani ani dahái duri midiya ókkol aniyare mani ARSA ye adde Nobi Huson gurufe ehón mari giyói de yián hoiyare itara duniyar mutu declare goribo. Buijjó né? Bazi ókkol yiánolla buli hoóidde fura koumore sotorko gori dibolla Dil Muhammadore RSO ye kotol goribolla buli itara dase giya ói giyói mitingor maze surga gufone miting goijje de. E gufon hotá yián dase ar bordac gori no fari hoi diya foredde koumore ekkana gori kemor maze sotorko gori dita RSO ye Dil Muhammadore kotol goribolla buli itara miting goijje de. Buijjó né? Itara yar bútore bidi bikkada niyalaiye de dekó né, mastor Dil Muhammadore gúm no zaiyere koumolla beci ham gorer hoi RSO ye sabai de din gom kualaiyere bidi bikkada niyalai diye de goto haliya diyan niyalaiye bidi. Buijjó né? Yián dase itara sabai de de, itara Dil Muhammadore kotol gori Nobi Husonore adde ar ARSA re bazaibolla buli. Buijjó né? Yiánolla buli e kilip dini yián meherbani gori Allar boste Dil Muhammadore sotorko gori do ar RSO ye ibare kotol goribolla buli itara ekku de gufone miting goijje. Bade mari bade itara midiya loiyare duri duniyar mutu hoi dibo de. Dase e ARSA ye adde ar Nobi Husone maijje buli hoiyare. Toi edduror maze rakír bái, yián e kilip dini yián tuáñra Dil Muhammador foijjonto foóñsai do, Bangladecor hókumotor foijjonto foóñsai do. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boin, onora fúni faijjó. Tóile hás gorí Bangladecór muhájer kemor mazé zedún bái ende añárar hóbororé hámic kom fúno. Onora Dil Muhammod hoódde tuáñra razaré zanai do hotágan. Forotti zaiyóre elzam dóde añárar zennúa koumolla ham goródde asé, Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, ibár uore no zafan. Etolla buli hotágan fura koumor muúntu tuli dóijji. Etará plan yar age Mistar Muhibullah sáfore mari félai de híyayo. Óde óde tará plan gorí gorí mari félai baade agottún endilla Muhibullah sáfor báiyor hotá ARSA r baza diyóre VDP gorá fail. Endilla mamala yíayo goríbo. Tóile nizoré nize sóli rakónnan behétor. Hás gorí Ruáinga razaré hoiddé, tuáñra, tuáñrar gaaré tuáñra sóoilló, tuáñrattún ekká congor táka foribó, tuáñra eén no tháijjo dé, tuáñra taráre thiañ di falor, tará tuáñrare no hoóribó, héen no tháijjo. Hé tará bútore góli baade hoóribó dé tuáñrare. Zendilla uggúa góror mazé zoura háf faillé fán. Zoura háfe hottún mazé kún maribó hoói no fare, góror mazé bak faillé fán, hottún mazé tuáñra háfe laibo hoói no fare. Tóile yiánolla bóli fura koumor muúntun e hotágan úñciyar gorí dir, mehérbani gorí tuáñra zar boittate nizoré nize sóoli táile behétor óibo. Tuáñrar fisále zettór mazé héndilla bak kuñtta kuñr ókkol neeli aiccé, tuáñrattu mehérbani gorí gorí nizoré nize cong gorónnan, cong goríbar thaim aiccé, tuáñra taráre ador goró, taráre thiañ dor, héngori tuáñra tarár loi gorí ebbe hámdorodi gehíri gaa lagai di gorí no goijjó. Yián ekkán añár torfóttun, hás gorí Ruáinga razaré óite ar Ruáinga pablik ókkol zetará Bangladecór kemot asó, onoráre úñciyari hísabe hoói diya giyé. Acá gorí de onorá hotá yiánoré kiliyar buzí faijjó. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, aijja añár bidiyó eddúrot fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain, zetará mor bidiyó hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.